Clap. Shoo, shoo, shooby doo doo, shoo, shoo, shooby doo doo, shooby dooby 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 shoo, shoo. Mali! D'Mama isch es, Mali, mit ner grosse Schachtle. Mama, Mama, was isch in dere Schachtle? Es Rittiplampi für e Garte. Hooray! Es Plampi! Mali, was isch es Plampi? Mama, was isch es Rittiplampi? Ich weiss es nicht. Mir bauen es und finden es raus. Ja! Hey! Ah! Hooray! Das sieht aber lustig aus, das Dingsbums-Plampi. Oder wie man dem auch immer sagt. Aber sehr wissenschaftlich. Das isch es Rittiplampi. Zeigst uns, wie man plampet, Molly? Ja, zeig uns, wie man schaukelt, Molly. Du könntest schon vor mir, wenn du willst. Oh, ich will. Der Uwe zuerst. Ist das, wie man plampelt? Es steht nichts geschrieben auf dem Plan. Der Nächste. Oh ja, jetzt ich, jetzt ich! Wart auf mich, warte! Das ist aber nicht besonders spannend, Molly. Das ist aber sehr ein geheimnisvolles Plampi-Ding, Molly. Das kann doch nicht so schwierig sein. Zeige mal, Molly, lass mich probieren. Ich weiß es. Plampe ist wie Kledere. Komm hinterher. Halt, halt! So geht's kaputt! Und überhaupt, wenn es zum Klettern wäre, würde es Kletteri heissen und nicht Rittiplampi. Wie tut man schaukeln? Wir müssen uns Zeit lassen, um drüber nachzudenken. Jetzt ich! Hey! Hey, Molly, hast du gemerkt? Mach das noch einmal, Edison! Beste! Juhu! Jetzt tun wir schwindeln, Molly! Hui! Das ist ein toller Schwung! Wir sollten draufbleiben, dann kann niemand mehr draufkommen. Oder wir kommen dran! Schaukeln und schwingen und dazu noch singen. Ich tue gern plampen, Riti plampen. Und dazu schwingen und singen und singen und schwingen und plampen und lampen und schwingen. Es Monster schwing ist es Monster-Ding. Das Monster schwing ist es Monster-Ding. Thank you. Oh.